القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا؟ ملأوا الحياة مفاخرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. العشرة المبشرون بالجنة. Jonnotor bocárot Nobi aláihis-salátu wassalámor zubane sahábar bútore 10 zonor diyé dé, ér bútore háñt zonot. Háñt nombor Saad ibne Abi Wakkás. Ibá Arobor uggúa botal, maa baf bicí izzot wala. Hóiccá 17 bosóijja cáb, ze woktót Rosúlullah aláihi wa alihi wasallam dawot diya cúru goijjé. Bicí norom dilwala, maa bafor bicí adoijja, hás gorí maaré bicí cíddotor sáñte ador goróiya. Ahól boro maincór híkmot, dhoóñr maincór e kél kod loi, thaim zaya gorón loi, yíanottú duré, tir dára, tir mara, iín cíkat itminan noláito e Arobor fásad akida. Are añdár, iín intezar goittó de iín hoóñtte zaibói bóliyoré. Allahu Akbar. Allar moncá, Allar mazé ikram goijjé insánoré. Nobi aláihis-salátu wassalámoré di feçái. Sayyidul Khalq, zettót nubuwot loiyóre aiccí, Saad ibne Abi Wakkás kobul gorí loiyé. Tin nomborot yáto sair nomborot, tañí hoitó de, "لقد مكثت سبعة أيام", añí hátta foijjonto duniyait zindigi goijjí de, añí sulusul Islam, Islamor tin borat goríyoré ek borat. Allahu Akbar. Rosúlullah aláihi wa alihi wasallam bicí kúci óiye Saador Islam loi. Kiyá ibá zeén teén manúic no, bicí húciyar, akolman manúic. Saad aró añárar Nobi aláihis-salátu wassalámor mou. Allar nobiye hoitó, "هذا خالي فليرني امرؤ خاله." Ibá añár mou, tuáñra tuáñrar mouré dehó sai. Saad ibne Abi Wakkás ottún dilla mouqif, bicí cíddotor hálot guzoijjé Islam aní baade. Tañí hóbot dehédde Islam aníbar tin din age bicí añdárot, añdáror bútore añdárot. Hátimikká ibá foór dikké 14 din na sanor dhoillíkka zai saádde eçé ibár age tinnúa manúic. Abu Bakr loi, Zaid bin Harisa loi, Ali bin Abi Talib loi. Tará hoódde, "Tuáñra eçé hoóñtte aiccó?" Hoódde, "Hon aiccí diya." Yar baade foór faittiyar dehédde Rosúlullah aláihi wa alihi wasallam Islamor ikká dawot der, lukai dhángori, añdároré eri di, nuror ikká ai, Céb Jiyad, dui faáror zura Jiyador ikká asóror nuwás mazé Rosúlullah aláihi wa alihi wasallam loi dol ói din Islam kobul goijjé. Islamor hóbor maaré eçé foóñiccé. Maa foolor dhoillí bicí guccá óiye. Eén adoijja fua nizor baf dadinna din eri keén sári zaibogói? Taire hoódde, "Ya Saad, ibá hon din, ze din tui ektiyar goijjó maa bafor din félai, hámaha din noiya din yián eri di félo. Noóile añár dil fári zaibói, foran fári zaibói, ferecani. Añí noháiyum, nofiyum, eddúrot mori zaiyum." Subhánallah, Saad bin Abi Wakkase aiyóre tosolli de. Hoói sa, ek din, dui din, maye hána nohár, maa leça ói zargói. Zettót bicí kosóm háiyore maye hoór, "Añí noháiyum, mori zaiyum, toré Arobe guwári goríbou, folana maaré mari félaiyé, noóile mori giyé gói, fuaye hotá nodóre," hoibóu. Maaré hoódde, "Ya umma, inni ala shadidi hubbi lak." Tuáñre añí bicí cíddotor sáñte ador gorí, kintu Allar ador, Rosúlor ador, tuáñr adorottú aró bicí mukoddom. Wallahi, nofsó ekkán no, diyán no, 1000 gán zailé goi udda, añí din yián eri ditam no. Allahu Akbar. E hóbor yián fúni maye ar ikká báfi nofarer, hafiya cúru goijjé, kintu ibáttu fosón nolar. Allahu Azza wa Jal Kuran nazil gorér, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما." Tuáñre ma bafe zodi dinottú eri dito hoile, cirik goitto hoile, yíanoré taat no goriba, kintu tarálloi cúndor muamala goriba. Saad ibn Abi Waqqas ibá hoón, lorai Gazwat Badror age uggúa sariya di feçail de eçé, dhai uggúa di feçail de ducmonoré saásita goríballa. Eçé muámui kafer ókkol zettót muámui óito sar, eçé foóila tir maijjé de Saad ibn Abi Waqqas, أول من رمى بسهم في سبيل الله. Ar kafer yó maijjíl de, tir maijjé de, e Saador ikká radiyallahu anhu. Tái Islam anonor duara musolmanor beci izzot óiye, Islamor beci faida óiye. Bodoror lorait, Gazwat Bodoror mazé tái loi ibar bái Umair loiyóre lorair moidanor ikká zar. Rosulullah alaihi wa alihi wasallam saásita gorér. Umair gura hísabe ikká uikká lukito sar. Rosulullah alaihi wa alihi wasallam dekíyore hoóde, "Umair, tui zettót no zaito hoór fua beci hañder." Rosulullah alaihi wa alihi wasallam dinor gaimmi ejazot diye Saad yíanor mazé beci kúci óiye. Saade báiyore tir bañdí der, saman hátiyar mozbut gorí bañdí der, duní zon lorair mazé laimmi. Kintu Allar mukaddar, loraittu firi ai Modinar ikká Saad wafes ai faijje, baade asé cóhid ói giyé goi. Saad bin Abi Waqqas, tañttu diyan hátiyar accíl, ekkán hátiyar tir, ar ekkán hátiyar dua. Uhudor lorait manúic cíça ciththa ói giyé goi. Musolman foóila kamiyab óile ar baade zettót hóri zaito sar, manúic cíça ciththa ói giyé goi. Rosulullah alaihi wa alihi wasallam ikká zam marer, Allar nobir kual fári félaiye, dat báñgi zar goi. Hétunor mazé Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor torfóttu difa goijjé de hoggúa sahábi 10 zon, ér bútore Saad ibn Abi Waqqas tir zare mare, íbar gat foillé íba mori zagói, mucrik. Rosulullah alaihi wa alihi wasallam tir toiyar gorí de Saadore. Saad bin Abi Waqqas dua foriyóre mare. Kaferor uore kafer mori zagói. Rosulullah alaihi wa alihi wasallam, "اللهم سدد رميته وأجب دعوته." Allahu Akbar. Allar nobir dua. Endilla dehédde mucrikor torfóttu manúic musolmanoré haçer, oinaiye fanaiyer manúic uggúa. Rosulullah alaihi wa alihi wasallam Saadore icára gorí diye, falna ibar ikká. Tir uggúa faiyé de, tiror muinna luwa sára, subhanallah. Iba Saade mari, utar gat fori ibar hos uore dó fori giyé goi. Ibar aib zettót dehá zar, Rosulullah alaihi wa alihi wasallam acer. Kiyá mucrik, tarare jahannamot foóñsai di haçi félai faijje de tolla. Nabiyullah alaihi wa alihi wasallam tir de, diyóre en woktor mazé Háris Saad bin Abi Waqqasore hoóde, "ارم سعد، ارم فداك أبي وأمي." Ó Saad, maro. Tuáñlla añár ma baf kurban, la ilaha illallah. Saad bin Abi Waqqase fokhor gorí hoitó de hayat bor Allar Rosule alaihis salatu wassalam honó zonore ma baf فداك أبي وأمي no hoó, añí ezzonore hoiyé de, la ilaha illallah. Endilla Saad bin Abi Waqqas, tañr mowaqefor bútore lamba umor fail, tuáñgor accíl, Hujjatul Wada, Hajjatul Wada, Rosulullah alaihi wa alihi wasallam hoj goijjíl diya, hoj gorí aiyér de eçé, Saad bin Abi Waqqas biyaram óiye, tañre ziyarot goittó giyé Rosulullah alaihi wa alihi wasallam. Fursot faiyé Saad bin Abi Waqqase sual goríbolla. Hoóde, "Ya Rosulullah, añáttu mal doulot beci, fuain uggúa zer fua asé, añár malottú kessú wosiyot goríbolla sair." Hoóde oddók, hoóde oddók beci, hoóde tin borat gorí ek borat. الثلث كثير, tin borat gorí ek borat ó beci. Aró hoódde Rosulullah alaihi wa alihi wasallam, "إنك أن تذر ورثتك أغنياء." Tuáñr fuain sáindore miras di tuáñgor gorón yián bála, ítarare miskin fokir banai eron, tará maincór ikká attánottú aró. Ze sisin tuñí fuain sáindore diba, Allar waste, ín tuáñlla ajor, Allar ajor dibo. Dua goijjé alaihis salatu wassalam, Allar rizik dibo, cafa dibo Allah. Allar ze, Saad bin Abi Wakkasore fuain diyé aró beci, umor lamba goijjé, mal o doulot beci. Íba hon Saad jonnotor bacárot faiyé dé. Kessú riwayetot hoódde, de Rasulullah alaihi wa alihi wasallam jonnotor bacárot diyé dé hon motto maincé íbar ham saitó giyé dé. Íba ki goré dé? E Saad bin Abi Wakkas, tañí hoiyé dé, غير أني لا أحمل لأحد من المسلمين ضغنا ولا سوءا. Hoódde añí honó kam to tuáñrottu bec ham gorí dé nái, ekká ham gorí. Honó uggwá musolmanolla házarot hóraf niyot de asé no rakí. Aisha radiyallahu anha tañí hoódde, eddin Rasulullah alaihi wa alihi wasallam أرق النبي, kena dhollar raitor hálotot. Neeliyóre hoódde, ألا رجل صالح يحرسني الليلة؟ Honó bála manúic, saleh manúic asé né, añáre hefazot goríbolla, saásita goríbolla añár ashábor bútottu? Eén októr mazé awaz fúner, telwaror. Saad bin Abi Wakkas hoódde, hon Saad, tuñí eçé ká? Hoódde, وقع في نفسي خوف. Añár dilor mazé dhor aiccí tuáñr babote, tuáñre herasa goríbolla, hefazot goríbolla, saásita goríbolla aiccóm dé. Yián fúni, subhanallah, Rasulullah alaihi wa alihi wasallam kúci óiye, cúndor gorí gúm zai faijjé. Hottór karamot só, Allar nobi manúic tuáñr, íbar dilor mazé aiccé dé, Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor hefazot goríbolla. Añárar Rasule bicí dua goittó, اللهم استجب لسعد إذا دعاك. Ó Allah, Saador duaré kobul goró. Saad bin Abi Wakkase sual goittó, añálla dua goró, añár dua kobul óibolla. Hoitó dé, أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة. Tuñí hálal rizik hamó, hó, tuáñr dua Allar mazé kobul goríbo. Manúic hodúne sahábar, manúic uggúaye sahábar babote gail dito. Zubair, Talha bin Ubaidillah, Ali ibn Abi Talib tarár babote hotá hoitó. Taráre ibáre húciyar gorédde, dui rakát nomás fori, ozu banai, dui rakát nomás fori Allattú mager. Allahu jalla wa ala duaré kobul goríli. Uñth uggúa, uñthni uggúa bair ói, subhanallah, manúiccáre dhoóli ek kuñth ibáre mari félaiyé. La ilaha illallah. Etolla húciyar. Maincór babote hotá nohón. Endilla Saad bin Abi Wakkas, tañír mowakifor bútore dhoóñr ekkán azim mowkif. Larái, Kadisiyar larái, Rum, Fursor muúntu, Umar ibn al-Khattab, tañír zomanar mazé khilafotot niyot goijjé dé, e Furs iínoré gujja foijjonto ári félaibólla. Duniyai zomin yíanor mazé tarár honó kuwot baki no táfan. Duniyar musolmanor ikká siñçí di feçaiyé, tuáñra beggún aiyó, sazo saman loiyóre, hátiyar loiyóre, hotá loi, ceer loi, ze ziyán fare yían, laráir zominor mazé aiyó. Manúic ól báñi, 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 laráir zominor ikká aiyér. Umar ibn al-Khattab zettót toiyar óiye, muúmikka zaito sár laráir ikká, Kadisiyar ikká, etúnor mazé Abdurrahman bin Aufe mocuwara dedde, tuñí muúmikka no zaiyó, ar uggúa honó zonoré boro bana. Beggúne ek kottha óiyore, ek zubane ói ki hoór, الأسد في براثنه. Bag zoñlor mazé asé, ba hon Saad al-Asadu. Bag óiba Saad bin Abi Wakkas, Umar ibn Khattabe dhahaiyóre tañíre bouta diyé. Modinattú wada bidai goríbar ottór mazé wosiyot gorér, "Ya Saad, Allaré dhoraiyó, Allar taqwa, Allar taat, nobir torika, saiyó are honó aijja nobir mou boli." En en hoiyóre wosiyot goijjé. Musolman ho házar? 30,000. Kafer 1 lak. Eto boro larái. Kadisiya zomin yían, Fursor ikká, Kufattú 15 fars dure, 16 hijrir mazé. Ahéri din musolman Al-Harir din íbar mazé musolman ól báñi báñi kaferoré gír dóri félaiye. Ítarar bútore golér goi, tokbir fori foriyóre. Umar, Saad bin Abi Wakkas, tañí zohóm wala manúic. Íba zai no farer, íbare tahámul maincé tuliyóre. Laráir ikká, muúmikka loi zaiba, kes kesar, fólana, ekiltú aiyó, dosana, muúmikka aiyó. Eén eén gorí himmot afzai gorér. La ilaha illallah. E woktor mazé Ribi ibn Amer tañíre di feçáiye Fursor ikká. Ki hoódde añáráre Allar mazé añdárottú fóoror ikká, but fúzattú touhídor ikká, duniyar tongittú, duniyar kúlar ikká Allar di feçáiye dé. Hókor ikká, akhlakor ikká, iín fúniyóre Furusor baccá ammúk ói giyói. Rustum ammúk ói giyói. Subhanallah. Er loráir mazé dehé dé, Abu Mihjan hoóde manúic ibáre bon goijjá, córab hoónor duara ibáre bon gorí aijjé. Ibár marar dhoilla, kufor dhoilla dehá zar. Uçí gúñra dehá zar dé, Saad bin Abi Waqqas al-Balqa, tair. Ere hoódde, الضبح ضبح البلقاء والطعن طعن أبي محجن. Há, eçé gúñra dó mari ibá loredde dehír, uçí mara dó, ar ekzonor mara. Abu Mihjan, Abu Mihjan dó uçí bon. Saad bin Abi Waqqasor bouwottu ejazot loi. Ibá, subhanallah, loráilla tái no faredde, Islamor furani, entú neeli ai, loráir mazé corik óiye dé. Subhanallah. E loráir mazé hondilla kamiyabi, musolmane Rustumor matáre tilor matár mazé loiyóre loiyaner tokbir forer, 30,000 manúic tará haçi félaiye din ibár mazé. La ilaha illallah. Yar baade 2 bosór baade ar uggúa lorai. Lorai solle de ibár mazé hondilla lorai hoi faro né? Doijjar ottú za foredde. Musolmane gúñra loi, Dijlar entu foros loi, Saad ibne Abi Waqqasor mocuwara hútta loiyóre, muarrikhine ammuk, enken, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil" hoiyóre, gúñra loiyóre doijja farai felar. Subhanallah. Ammuk, Salman al Farisi, tañí hoódde, "Zallalat lahumul bihar." Doijja foijjonto itaralla toiyar ói giyé goi de, nosrot goríballa, zendilla niki zomin nosrot gorér. Allahu Akbar. Saad bin Abi Waqqas, umor lamba faiyé. Xilafot goijjé, xilafot goijjé de eçé kessú maincé cekayot goijjé. Cekayot goré de hondilla nomaz fori no zane buli ere Kufar maincé hoódde, la ilaha illallah. Manúic, taráre Umar bin al Khattab hoódde en uggúa manúic, keéngorí nomaz fori no zane de. Saad bin Abi Waqqas hoódde, añí Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor fúañti zindigi goijjí de manúic. Tin nomborot musolman óiyi de, gura duniyar sulusul Islam, añí keén nomaz fori no zani? Yar baade Umar bin Khattab hoódde, yián to añár acá lilla, tuñí keén, tuñí en cúndor gorí nomaz foriye manúic, ar motto di feçar Kufar ikká hoódde. Añáre uçá amor gorédde, ó koumor ikká, zetará niki cekayot goijjé hoódde ikká no zaiyum. Endilla taráre manúic ól di feçáiye, Kufar fottí mosjide mosjide tará ki hoór cekayot gorédde yián saibálla. Manúic beggúne bála taarif goijjé. Uggúa manúic Bani Abs farar Abi Saada hoóde manúic uggúa ibá uçí hoóde, tuáñra endilla hámaha zodi hoitó hoódde óile añí de asé hoi farir ki? Hoóde Saade لا يقسم بالسوية ولا يسير في السرية ولا يعدل في القضية. Hoóde Saad ibá borabor hoóde toksim no goré, ibá lorair mazé muntu no za, endilla taadulor sáñte, adilor sáñte muamala no goré. Héen héen zettót hotá hoiyé, Saad bin Abi Waqqas fúañti accíl. Hoóde, أعلي تسجع؟ Añár uore ne fondhithai goródde. Tui zodi iín deháiballa hotá iín hoódde óile, tor umor Allar lamba gorók, tore fokiri zindigi douk, tore fitnar mazé Allar felók. Subhanallah, manúic ibá umor lamba faiyé. Maincé dehér, maiyafuain honó mikká tuáñr zailé ítarar fisé fori zagói. Hoilé tuñí ó bura manúic iín ki gorór? Hoilé شيخ مفتون أصابته دعوة سعد. Hoóde bura manúic fitnat foijjé dé, Saad bin Abi Waqqasor dua. Boddua, la ilaha illallah. Moktal Usman rodiyallahu anhu tair moktal baade dhoóñr fitna, fitna yíanot Hamra al Asad hoóde Modinat ekkán zaga, ikká zaiyóre itizal, maincóttu dure ói táikke fitnattu basibálla. Eçe gór banai, sóol, uñth loi, saraiyóre. Maincóre fuain sáindore hoiyé dé tuáñra añáre honó fitnar hotá no aníba. Fua uggúa eddin hoóde tuñí eçé boi táikko, maincé mulkiyot to baçer, boro óibolla sar, fuare hoóde uskut. Allar mazé fosón goré dé, ó banda, zibá maincóttu dure tá, taqi, gani, khafi, tuáñgori maincór muhtaj no, khafi lukaiyóre ebadot goré. Héndilla báifut uggúa ar motta aiyóre hoór, Ó Saad bin Abi Waqqas, sasato bái, 1 lak teluwar tuáñlla nosrot goróiya. Manúic beggúne tuáñre sar. Eén hoiyar juwab diyé de, "أريد من 100,000", 1 lak teluwarottú añí ekkán teluwar sai de. Ze teluware kaferoré haçe, muminoré haçi no fare. Allahu Akbar. Umar Saad zettót lamba óiye, mal o doulot Allar bec diyé, fuainsano beci, moutor ottór mazé hañder. Musab ibne Saad tañíre hoódde, uggúa zubba uggúa añí eijjílam de, "ادخرت لهذا اليوم". Mucrik ókkolore Bodoror mazé haittílam de uggúa bazu ibá, ano ibár mazé more kofon diyó. Ibá loi añí Allar loi dola óibolla sair, bazu ibá loi. Subhanallah, fua zettót hañder, moredde fuar kulor mazé. Fuare hoódde, "إن الله لا يعذبني". Ó fut, no hañddo. "إن الله لا يعذبني أبدا". Añáre Allah azab no dibo. Subhanallah. "وإني من أهل الجنة", añí jonnot wala. Keéngorí hoi farer só? Añí jonnot wala, añáre Allar azab no dibo, tuáñra no hañddo. Mori giyé goi tañír umor 80r uore. Hijrotor 55, 56 hijrotor mazé wofat óiye. Kintu ibá muhajiror bútore ahéri zon wofat faiyé de. Modinar bútore Boki mazé loi zai dofon goijjé. Allar mazé tañíre raham gorouk. Saad, ارمي سعد فداك أبي وأمي. Dawot, Allar dua kobul goittó de ziyán hoó yián, en uggúa boro sahabi. Hayat, lamba umor, dinor nosrot, dinolla, Islamolla hayat furai diyé, fitnattu dure tái, Allar taat. Allahu jalla wa ala añára beggúnore tarár torika mozin, tarár salasol mozin, Allar rezamandi hásil goríbolla, añára zindigi ibadot taat goríbolla toufik douk. Allar añára tarár loi razi ók. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال.